Hello friends, welcome back to our channel. Today we are going to learn a poem which name is What is a Success, written by an American poet Ralph Waldo Emerson. It is a very interesting, fantastic poem. Now see what is the title of poem. Title means Shirshak and you know it. With help of the title, we can understand the poem, the theme of the poem, and the subject of the poem. So, open your English textbook, page number 96, 4.1. What is a success? Let's start. What is a success? We know success is a thing that we cannot explain. यश म्हणजे काय हे स्पष्ट करून सांगताना कवी राल्फ वॉल्डो इमर्सन यांनी विविध उदाहरणे देऊन यशाची व्याख्या करण्याचा प्रयत्न केला आहे. ॲक्च्युली यशाची डेफिनेशन करणे खूप हार्ड आहे, कारण प्रत्येकाच्या दृष्टीने यश म्हणजे वेगळी गोष्ट आहे. ॲज अ टीचर, ॲज अ पॅरेंट्स, ॲज अ डॉक्टर, आवर गोल्स आर डिफरंट. All's ambitions, all's dreams are different. Example, the great Alexander want to win world. That is a success for him. Students, you have lot of works. Go to school, go to tuition, then do homework. But does success means achieve good marks? No. Then what is a success? Friends, this is not my question. This is a poet's questions. What is the theme of this poem? The theme, central idea of this poem is make the reader aware of the what is a success. The poet defined the poem in very simple words. This poem doesn't have rhyming scheme, so we will not sing it. So come, without wasting time, we go directly through poem. What is a success? To laugh often and much. यश म्हणजे काय तर नेहमी हसत राहणं म्हणजे यश. मग विनाकारण क्लासमध्ये जोक करणे म्हणजे यश का नाही. In the beginning, poet asks us question and answer himself. The success is to laugh often and much. It means laugh in the face of adversity. संकटात, प्रतिकूल परिस्थितीत, अशा कठीण प्रसंगातही न डगमगता नेहमी हसतमुख राहणं आणि योग्य पॉझिटिव्ह असे डिसिजन घेणं म्हणजे यशस्वी. Laughter reduces stress and remove negativity. Listen student, the successful people laugh at everyone, never laugh at anyone. So, laugh is spread happiness, that is a thing. Next line, to win the respect of intelligent people and the affection of children. In the third line, poet wants to win the respect of intelligent people. Friends, intelligent people not easily respect to you. Then who will get respect? One who is honest, one who is take proper decisions, one who is skillful in specific area. That is successful. The success is the affection of children. Affection means feelings of love. Prem, jiwala, apulki, maya. This line give reminders India's first Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru, one who is kind and loving to children. Students called him Chacha. He had won the affection of children or a strong attachment. That's called successful. तर मग यशस्वी होणं म्हणजे नेमकं काय तर या जगात अत्यंत विविध क्षेत्रात गुणवंत असे जे व्यक्ती आहे त्यांच्याकडून आपण आदर मिळवायला हवा आणि लहान मुलांकडून आपण जर प्रेम आपुलकी प्राप्त केली तर आपण यशस्वी आहोत असं म्हणायला काही हरकत नाही. लुक नेक्स्ट लाईन स्टुडंट्स. To earn the appreciation of honest critics and endure the betrayal of false friends. Endure means tolerate, put up with, and
बिट्रायल मीन्स डिसेप्शन, चिटिंग. येथे क्रिटिक्सचा अर्थ टीकाकार जर घेतला तर योग्य ठरणार नाही, कारण टीकाकार म्हटलं तर निगेटिव्ह मिनिंग येते. त्यामुळे आपण क्रिटिक्सचा अर्थ टीकाकार न घेता समीक्षक असा घेणार आहोत. Therefore critics means one appraises and judges work of others. For example, Indurikar Maharaj, he give good suggestion to people, that is a what good or bad. Students, your teacher, your parents, your neighbor will appreciate you. So you should behave as a good boy, good girl. Then you will be appreciated by like this word such as a wise, thoughtful, trusting boys, creative girls, etc. The success is to endure the betrayal of false friends. Students, saddest thing is comes in your life never from your enemy. It comes from your friend. That is not your real friend. That's called false friend. Look carefully this word false friend. Here coming one figure of speech alliteration, because here f letter is coming repeatedly. Then what message we got from this line? If our false friend deceive us, make cheating with us, then we don't be afraid. Don't feel upset. Keep confidence on you. This is a success. तर जे प्रामाणिक समीक्षक आहे त्यांच्याकडून आपण वाहवा मिळवणे, त्यांच्याकडून आपल्या चांगल्या गुणांची दाद भेटणे, किंवा आपल्याला जर आपल्या मित्रांनी वगैरे फसवले तर आपण तरीही न घाबरता न डगमगता स्वतःला सावरणे म्हणजेच यशस्वी होणे होय. नेक्स्ट लाईन, द सक्सेस इज टू ॲप्रिशिएट ब्युटी, टू फाइंड द बेस्ट इन अदर्स. या जगातील सुंदरतेला दाद देणे आणि दुसऱ्यामधील योग्य अशा गोष्टी, योग्य असे गुण शोधणे म्हणजेच यशस्वी होणे. रवींद्रनाथ टागोर सेड, in this nature everything has beauty, but you should have correct view to identify that. If you appreciate beauty, you feel joy, and that is a success. Remember student, what we find in other, he is a very dirty, she is a useless, he is a lazy, selfish, stupid. This is not fair. If you find faults in others, you are completely lost your knowledge. त्यामुळे दुसऱ्यातल्या चुका न शोधता छान अशा चांगले गुण कोणते आहे ते आपण शोधायला हवे आणि त्यांचा अंगीकार करायला हवा, तरच आपण यशस्वी आहोत असे म्हणता येईल. सो फाइंड बेस्ट थिंग्स इन अदर्स अँड बी सक्सेसफुल. स्टुडंट्स, पे अटेन्शन ऑन अ नेक्स्ट लाईन. टू लिव्ह द वर्ल्ड अ बीट बेटर, whether by a healthy child, a garden patch, or a redeemed social condition. Here redeem means made better. This line tells us the social reformers, gardeners are successful persons. According to poet's opinion, make something good, positive, notable before the die. A healthy child. हेल्दी चाइल्ड म्हणजे येथे फक्त शरीराने तंदुरुस्त असा न घेता हेल्दी चाइल्ड मीन्स नॉट ओनली फिजिकली पर हॅप्स मेंटली अँड मोरली ऑल्सो. यशस्वी होण्यासाठी आपला शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक असा सर्वांगीण विकास झालेला असायला हवा, कारण निरोगी शरीरात निरोगी मन वास करते. इन नेक्स्ट वर्ड poet told us, if you want to be success, then do a garden patch. Garden patch means plant trees. Tree is our best friend because we can visit it anytime. In other words, you should do work about nature conservation. निसर्गाचे संवर्धन करण्याविषयी सुद्धा आपण कार्य करायला हवं, तरच आपण जीवनात यशस्वी आहोत असे म्हणता येईल. नेक्स्ट लाईन, द सक्सेस इज टू redeem a social condition. Before you exit these words, you change social conditions. Example, Raja Ram Mohan Rai raised voice against the sati system and child marriage.
राजा राममोहन राय यांनी सतीप्रथा आणि बालविवाह रोखण्यासाठी अत्यंत असे कसोटीचे प्रयत्न केले आहेत. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हू इन्स्पायर्स दलित बुद्धिझम मूवमेंट अँड महात्मा ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले, एज्युकेटेड वुमन अँड लोअर कास्ट पीपल. दे ओपन द फर्स्ट स्कूल ऑफ गर्ल्स. अशा प्रकारे विविध अशा महान नेत्यांनी सामाजिक परिस्थिती बदलण्यासाठी अत्यंत असे प्रयत्न केले आहे. ते सर्व सक्सेसफुल आहेत असं आपण म्हणू शकतो. देन बाबा आमटे, ही वर्क फॉर पीपल who suffering from leprosy. So success is a give self-respectful life to people. Look next line student, because that is also very important. To know even one life has breathed is her because you have lived. This is a to have succeeded. Mother Teresa, Mahatma Gandhi, Gautam Buddha, because of this great soul many people got new life. या महान आत्म्यामुळे कितीतरी हजारो लोकांचे जीवन यशस्वी झाले, सुखमय झाले. त्यामुळे या जीवनात आल्यानंतर आपल्यामुळे एखाद्याचे तरी जीवन सार्थकी लागले पाहिजे एवढा प्रयत्न आपण करायला हवा. स्पेशल फीचर ऑफ पोयम, इट इज अ इन्स्ट्रक्शन टाइप्स ऑफ पोयम. आय लाईक धिस पोयम दोज इट डोंट हॅव रॅमिंग स्कीम्स. आय लाईक टू रीड अगेन अँड अगेन बिकॉज it motivate us, it inspire us to become a successful person in our life. So I think student you are understood all meanings. तुम्हाला या कवितेचा सर्व अर्थ लक्षात आला असेल अशी अपेक्षा करतो. थँक्यू.